Hola amigos, bienvenidos a un video más de su canal cultural Sonic Chaval. Hoy repasaremos acerca de las diferencias dialectales en Bribri y también repasaremos los tonos en Bribri y nos enfocaremos básicamente en lo que es la pronunciación de Coroma. En Coroma, yo soy nativamente de Coroma, ahí fue donde me crié, ahí fue donde nací y por lo tanto mi acento es más de Coroma, entonces nos vamos a enfocar en lo que es la parte de Coroma, que existen también tres tipos de acentos en las comunidades de Coroma, de Amuri y Salitre. Diferencias dialectales y tonos. Tonos. El bribri es una lengua tonal, es decir, hace diferencias de significado según el tono que lleve la vocal. En el bribri de Coroma se distinguen tres tonos, alto, descendente y bajo. En la escritura solo marcamos dos, el alto y el descendente. Las vocales sin marca de tono tienen tono bajo. El tono alto se marca con un acento grave como en, ra, niño. El tono descendente se marca con un acento agudo como en ra, trueno. El tono bajo no se marca como en la primera de ra y de ra. En el dialecto de Amuri se distingue un tono más, llamado ascendente. Se representa mediante un acento circunflejo, sru, sru, malo o feo. Como aquí seguimos el dialecto de Coroma, no utilizaremos el circunflejo en este dialecto. El ascendente corresponde al tono alto, sru, sru. Diferencias dialectales. En Coroma, la vocal A casi siempre se pronuncia O. Ejemplo, tiempo, día, lugar se dice ko en Coroma. Ka en Amuri y Salitre. Camino se dice ñro en Coroma y ñra en Amuri y Salitre. Lluvia se dice kori en Coroma y kari en Amuri y Salitre. En Coroma, las palabras que comienzan con vocal A o A con tono bajo tienden a perder esta vocal. Algunas veces se pierde toda una sílaba inicial. Ejemplo, cuerpo se dice pa en Coroma, a pa en Amuri y Salitre. Boca se dice ko en Coroma y a ko en Amuri y en Salitre. Canasto se dice ko, a veces a ko y a ko en Amuri o Salitre. Gallina se dice cro en Coroma y de cro en Amuri y de cro en Salitre. Consonantes. Las consonantes P, B, M, T, N, D, R, S, Ch y Ñ, K y J se pronuncia como en español, pero en bribri existen además las consonantes Ch, Che, C, Sh, P, T y saltillo. El sonido se representa con la letra I, se pronuncia en bribri con un sonido intermedio entre I y R del español. El saltillo u oclusión glotal que representamos con una comilla simple. En realidad no es ningún sonido, ya que más bien es el resultado de cerrar las cuerdas vocales. Entenderemos lo que es un saltillo si tratamos de decir una palabra como tapa sin pronunciar la P. Ta. En bribri, por lo general, este elemento se da en posición final de palabra y solo se percibe si la palabra aparece al final de un enunciado. Esto quiere decir que si el saltillo va seguido de otra palabra, no se produce. Finalmente, el bribri tiene dos sonidos llamados semiconsonantes, que se representan con I y W y se pronuncian igual que la I y la U en las palabras hielo y hueco, respectivamente. Ejemplo del bribri: ye, ella, él, supositivo,
agua, médico, indígena. Acá tenemos ejemplos de consonantes. P, po, golpear con algo alargado con un palo. B, tú, vos, usted, su posesivo. M, mami, tú. B se pronuncia si la siguiente sílaba es mami, bemi. T, tuk, cortar, golpear, algo redondo como una piedra. Choc, hablar, matar, se conjugan diferente. N, nai, danta, D, di, agua o río. R, tliri, río zigzagola. D, entre vocales se pronuncia R. Rtsi, vestido. Dtsi, árbol, mataste, de cuya corteza se hacía la vestimenta. Jaró, manzana de Adán, un tipo de rana. Y clo, pierna, pie, pata, tallo, tronco. RR, urrí, oso hormiguero. TS, tso, estar, haber o tener. S, so, caspa. She, SH, misca, vamos. CH, choc, decir. TCH, choc, rajar, punzar. En salitre es TK, chcoc. Y en amure es una consonante intermedia entre TSH y TK. Y yo, mi posesivo, ñ, ña, mi mamá, se pronuncia ñ si la siguiente sílaba en la nasal ñami o yemi. K, coc, tocar. J, jamón, aguacate, saltillo u oclusión glotal. A, ustedes, de ustedes, posesivo, aunque casi siempre sea al final de una palabra en coroma. Unas pocas la tienen al principio, al medio de la palabra, como en etzoc, prensa del techo, y on, ese, sangre de toro, un pájaro. Una tercera diferencia dialectal importante es la distinta pronunciación de la consonante ch, chec, mientras que a y en amuri y salitre, palabras como choc, decir, y tzoc, punzar, clavar, son bastante diferentes. En coroma se nos dificulta distinguir entre choc y tzuc. Nótese además que el tono de los verbos es infinitivo, varía según el dialecto. Las diferencias dialectales a veces hacen que una palabra se pronuncie muy distinto de una región a otra. Por ejemplo, huacal se dice co en coroma, pero ca en amuri y salitre. De esta manera, amigos, concluimos con las diferencias dialectales y los tonos en breve.